Ti karayan ti agserserbi a pagdidigusan. Ken pakakitaan ti naduma-duma a klase ti lamas. Ken ti karayan metlaeng ti agserserbi a pagbiyagan ti narway a mangalap iti lagayan. Iti poblasyon nam amumi ti 67 ti tawen na ani Tatay Leonardo. Iti uneg ti 5 a dekada. Naglikos ti biyag na iti panagaramid ti barakbak, panagkalap ken panaguma. Grade 6 isuna idi insuro ti mestroda, ti panaglaga ti barakbak, basket ken kuribot. Teka, ano ti first step na no garamid ka ti barakbak? Kayas nga umunan ako. Kayasan, tapnon, pada-pada da lakit na, sikil na. Tano, ada na sikil, ada na lakit. Ang nasaya sa mga 17 nga kapuon. Nabiyag damin. So tagalala. Kung kaputa, ang kumot kabalanan ti sumang aton, buto nga kumutang agkalab ti kawayanan, manang tangdaan ako na ti Juan. Panagala. Panagala. Ngam di panagkayas tay sika. Amin. Basta may isang put di kawayanan. Toy, tinta pagbalinan kastoy. Finish product nga barakbakan. Lagaak ti dadakkel, aging gadtoy. Bale kawayan malatay tay, datoy kat bayog. And then, pangipanan to daytoy. Maisirot agya unag. Inem apulo aging gapitupulo a barakbak ti maipakat ni Tatay Leonardo iti pasete ti nagriver iti lagayan iti kapigpigsaan na. Adu ti makalapda no tiyempo ti panagtutudo. Into no nang layosan. Ang bagyon. Nabiyag akong partitit. Kan iji unag ti isot ti karayan. Iji lablab ng ganod na dagija. So ag salat-salat damit ti kwan. So dagija ti maala. Bulan ti Mayo aging ga Setyembre ti kaado dagiti aggatang ti barakbak. 80 pesos ti balor ti maysa. Nadanon mi ti puto ni Tatay Leonardo ani Jonathan iti karayan. Kas iti amana, ti kinabaknang ti karayan ti pagsapulan na. So balang niya dito kuya? Kaya tuyo na itakin ada arena na. Pangnawagam data. Apan. Iso ti arakan dagi jay. Udang ang nya lamos pa nagyan taganumon. No, madimot makala dito no ang daangot na basi. So may kikanwi ng asjeti ko ari kay buguong naman niya. Pigs no iso. No nang angot keket mas arakan da. Well. Kamarumwar. Well. Saknawan Ay, orin niya ti pang sulat mo, mabalin. Well, italat tayo pag naanan. Matrap ijayin, jadan. Hindi mo makawarwar na atitutog mo tayo dyan. Bulan ti Hulyo aging ga Setyembre, iti kaado ti maala dagiti mangalap iti lugar. Kahit mo di ka matalaw, adangam, no 5. Adang 5. 2. 3. Takdo dardaras mo lang maakas mo tandaanam. Well, pero kuya hangmat nga masakong nga dalo ti pangipanam. mabalin na ta, depende. Narway nga udang, igat, bunog kenda dumapay alames iti karayan. Napaot ti biag ti barakbak, ngem pasaray maiyanod, gapo kadagiti dumprak a bagyo. Ti barakbak ni Tatay Leonardo, ket may sa asimple analaga a kawayan. Ngem, iti naon-uneg akay papanan, nang tedday to iti pagbiyagan ti kaaduan, ken taraon iti maysa a pagtaengan. Jessica Boreta, Balitang Solid North.